Hnub no tuaj mus ua si rau hauv ib lub vaj paj nyob rau Illinois State na. Ces qhov no kuj nyob ze rau Chicago thiab os. Ces qhov tim no yog lawv qhov chaw noj mov na. Ncig ncig ua si txaus ces los noj mov. Ces los rau ntawm no ces yog lub tsev, lub tsev ces tawm los rau sab tom no ces yog qhov chaw los mus ua si na. Ces txij qhov ntawm no los rau ntawm no ces yog qhov chaw los mus tom qhov chaw ncig ua si chaw vaj paj na. Qhov no lub vaj paj tiam sis mas lawv tsis ua iav na, lawv cia ua raws cov ntug dej xwb na. Ces kuv coj peb mus saib hais tias nws zoo nkauj li cas, leej twg nyiam los ho tuaj saib na. Cov paj no, lub no neeg coob heev li na. Thaij no rau sawv daws peb tau saib. Lub no neeg tuaj coob heev na, lub no na. Ces lub no nws qhov phwj thib nyob hauv no nws thaj tsam li 3000 acre na. Qhov phwj thib nyob hauv no xwb na. Yog ncig xwb ces ncig mob ceg tas li na. Ces tej zaum kuv thaij tej qho zoo nkauj peb saib xwb. Ces qhov chaw tsis tshua zoo nkauj ces kuv tsis thaij. Ces tus nas tshaj nplej kuv vaij poj niam tom no yog kuv poj niam na. Ces hnub no coj poj niam peb tuaj. Ces kuv niam thiab tus tij laug thiab tus tij peb tuaj. Paj no mas lawv muaj ntau tsav ntau yam paj kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Kuj muaj cov nroj xim purple zoo no thiab. Tsis paub tias xyov yuav zoo dab tsi os. Tiam sis mas hauv no ntau tsav ntau yam paj nyob rau hauv no na. Qhov cov liab liab tom no tsis paub tias xyov puas yog ntoo qaib na, kuv mam thaij peb saib puas yog ntoo qaib na. Cov liab liab no, cov liab liab no nws cov nplooj kuj zoo li nplooj ntoo qaib thiab tiam sis tsis yog. Cov no tsis yog, cov no tsis yog ntoo qaib thiab os. Cov paj no kuj cog raws tej ntug kev no ces sawv daws kuj raws cov ntug kev no ces saib xwb. Maiv, Maiv, koj los tom no kuv thaij koj. Koj los sab no los tau, sab tom ko los tau, paj zoo ib yam xwb. Hnub no koj tuaj txog qhov twg? Koj tuaj txog India teb chaws los? Koj tuaj ua tsi hauv Meskas dub teb na? Tuaj saib paj xwb. Paj puas zoo nkauj mas? Ces peb mus saib nws coj peb mus rau qhov twg na. Mus rub cov paj tim tid los, cov paj tid paj dab tsi os? Nyob pom cov paj dab vog nyob rau sab tim ntug dej sab tim no los. Tsis muaj kev pais rau tim qhov tim no na, ces tsis paub tias rub los rho xiav foom rub seb rub tau los ze npaum cas na. Qhov cov paj tim no kuj zoo nkauj kawg thiab na. Qhov no yog ib lub rooj npua dawb dawb nyob rau no na, lub no na. Muaj ib lub no nkaus xwb na, ob lub, muaj ob lub, muaj ob lub paj rooj npua nkaus rau peb saib ua dab muag xwb no. rub tau los no tsis pom. Tiam sis tsis muaj kev mus rau sab tim no ces zoo li no xwb. Ces peb mus tsis laib rau sab tim no lawm. Ua cas? Thaij movie ib pliag tso, thaij rau peb saib, thaij movie peb saib ib pliag tso. Laj laj mus zaum ntawm koj tod, cov ko rooj zaum xwb. Vaj paj li cov nplooj xwb los yuav tsum liab ua paj kom tas tuaj li na. Thaij qhov no, qhov no yog qhov zoo nkauj tshaj plaws nyob rau qhov chaw no na. Muaj ntau qhov chaw ces txog qhov twg zoo nkauj ces kuv thaij me me qhov ntawd, txog qhov twg zoo nkauj kuv thaij me me qhov ntawd xwb na. Ces daim no ces thaij li no xwb na.